I ćao ljudi, evo nas u još jednoj epizodi. Danas nećemo snimati gameplay ili tako nešto, nego da vam kažem neku važnu vest što se tiče ovog kanala. Klipovi će biti oko 2-3 minuta, zato što komp mi nije dovoljno jak da bi imao strpljenja da čekam da uploadem duže videe, tako da očekujte videe sa malo kraće. Također možda ćemo snimati sa Toxiklom. Njegov kanal će vam biti u deskripciji i Milanom, pošto on nema neki nadimak, tako da Milanom i njegov kanal će vam biti u deskripciji, tako da obavezno ih subscribeujte i šta još da vam kažem, da. Snimat ćemo samo Counter Strike, zato što mislio sam da snimam Minecraft, ali nešto neće da ne radi Minecraft, ne znam zašto. Probat ću da ga namestim i očekujte Minecraft ako ga namestim. Tako da, ljudi, do sljedeće epizode vidimo se. Ćao.